Kardom, neli men Harsing Kro, neli Amreng Karbi Film Society along Organizing Secretary si neli klemdunbom. Lasi nangtum kadokave Karbi solangdo arat aphan sitame neli ahin pen nangtum aphan birta keme pachiniji. Karbi Film Society Central Committee lapen KCS Central Committee atum pen kapatirpipon 2023 apharman Longbi Chidu Karbi Talent Hunt pu lun kelun kachepate mate singing competition padoponji. Lasi labangso kapadoponji adim lake Kheroni Chengbong Langsibu aklam along. Lasi nangtum halabangso along kachepatedunji pura ning kehang abangphu bangphi atum do-an sitame arni abangke non kevangji Chiti niphai 17 arni si chepateponpo, porphai 10 anerlo pen kachepatedun longji alun lake Hindi kalite Karbi la-anchotji. Ningkan 15 pen ha athak an abangphu bangphi atum chepatedun longji. Lapen anparta komane nangtum studio along lun recording tang lapen komane radio artist lahaihui atum aphan ke kachepate avarsai pipedetji. Lasi nangtum isi a-form do, lake lahelo. Labangso alo lake nangtum eprak pen sika 20 chenam nangji. Lapen chenamsi nangtum hadak kachepatedunji adim sitame nangtum join fee sika 500 chipi nangji. Lapensi nangtum chepatedun longji. Bangso kachepate anong-e lake kechengsi 50,000 lapen adunthu anong-e lake 30,000 lapen kethom anong-e abangke 20,000 si pithikponlo. Lasi labangso anong-e kipi kapijirponji lake non kevangji ingdeng 50 Riso Nimso Rong Aje mate Sertalin Karcho alongsi pajirpon-ikpo. Lasi nangtum kadokave korte lapen ingjir atum an sitame nangtum kechoklim aron atang nangtum kachiniji aphan nangtum nelitum along pen labangso alo ponlote kosonsi kachepatedun nangji aron atang ma nangtum chinipo. Lasi nangtum kadokave akorte lapen ingjir atum aphan sitame nangtum bangsi neli ahin pen pachini chotlo.